Assalamualaikum, selamat petang semua. Hurrah everybody. Okey, kita cerita sedikit kemenangan umat Islam di UN dan kemenangan ekonomi Israel ke bawah negatif. Ini berita baik Baru tak sampai sebulan perang, ekonomi dia dah jadi begini. Dan jangan berhenti, teruskan. Bukan sementara, selama-lamanya Selama-lamanya Saya pun selama-lamanya lah. Untuk saya, untuk boikot. Dan Rusia takkan diam kalau Iran kena serang Dan ingat, Rusia baik dengan Israel juga. Tapi Israel juga bantu Ukraine dengan senjata. Dan juga Mossad juga dihantar untuk menolong Ukraine, untuk memberi latihan kepada askar Ukraine. Ingat sebab tu dan untuk membunuh askar Rusia. Dan ini bukan red line ke untuk Rusia? Dan apa salah Iran pada Rusia? Walau dalam keadaan Iran yang dalam sekatan ekonomi yang lama US berikan, tapi Iran membantu juga Rusia dengan teknologi suicide drone mereka yang murah dan power. Dan Rusia dalam perang Ukraine ini, sampaikan Rusia membuka kilang teknologi drone Iran di Rusia untuk memastikan Rusia diberikan perang dunia untuk perang di Ukraine. Dan sampai sekarang Rusia menggunakan drone yang banyak, sangat terbanyak sampaikan saya dengar di udara negara Ukraine ni selalu drone Rusia terbang. Bayangkan dia punya teknologi drone bukan macam kita punya 1 kilometer, 2 kilometer, beratus kilometer drone mereka boleh terbang Ingat teman-teman yang dikasihi, perang Palestin ini US nak pilih untuk menjadikannya merebak ke negara Arab lain. Dan Rusia, China, Iran tahu yang US terdesak untuk menyerang Iran, untuk memecah belahkan dunia Arab supaya takut kepada mereka. Tapi tak, tahun 2023 ni US akan kena teman-teman dan kalah dengan Ukraine. Dan sekarang dengan saki-baki backing senjata yang ada nak digunakan pada Iran. Minta maaf teman-teman, kita kena tahu berapa harga senjata sekarang. Kita cerita sedikit harga artillery shell dalam dunia. Artillery shell ni kalau tak tahu artillery shell, pergi Google teman-teman Di Europe saja harga 1, 2 ke 8,000 euro. Triple naik. 1, 2 atau 8,000 euro. Tak seperti dulu 3 triple punya gali ganda naik harga. Walau Europe berjanji nak beri 1 juta shell, 155 shell kepada Ukraine, tapi telah mengurangkan kepada 30% saja. Shell artillery ini terlalu penting teman-teman untuk perang Memang terlalu penting sangat shell ini. Dan Europe memang dah kering dah gudang senjata mereka kerana Ukraine menggunakan paling banyak dalam perang ini. Dan Europe memang tak mampu kalau harga shell ini naik terlalu banyak. Dan US pula harga memang tak seteruk Europe, tapi overall US belum mampu buat artillery shell yang terlalu banyak. Dan US juga ada masalah dengan harga yang mereka tak mampu melawan harga negara yang lain yang lebih murah seperti Korea Utara. Dan lepas perang Ukraine, senjata US semakin susut penjualan kerana mahal dan tak mampu perang dengan Ukraine. Jadi orang tak banyak beli dengan dia lagi dan bukan murah, dan untung pun tak banyak kalau kita buat produk shell ni dihasilkan, tak kira di US ataupun di negara lain, untung dia memang tak banyak. Dan telah saya katakan teman-teman, World War II hanya 2 negara yang hasilkan senjata yang murah, iaitu shell yang murah untuk US, iaitu India dan China lah yang menghasilkan senjata untuk World War II. Paling banyak kilang-kilang yang menghasilkan senjata ini di India dan China. Dan US sekarang kebanyakan lepas World War II mereka telah tutup kilang-kilang ini untuk kerana tak perlu
kilang-kilang yang banyak. Buat apa membazir, kerana dah tak perang banyak lagi kan. Jadi sekarang tak ada pun negara yang sekarang boleh buat shell yang banyak seperti Korea Utara untuk membuat senjata untuk Rusia, iaitu Rusia dah order 1 bilion shell daripada Korea, dan telah dihantar sedikit demi sedikit bekalan senjata shell yang diperlukan Rusia, dan sekarang Rusia menggunakannya di Ukraine. Dan Shoigu berkata jangan terlalu sangat menjaga kualiti shell ini, kerana Rusia perlukan shell yang banyak. Janji tembak kena sudah cukup untuk Rusia. Nampak, Shoigu pun cakap tak payah nak QC sangat, terlalu sampaikan production slow. Dia cakap janji tembak kena, jauh sedikit pun tak apa, janji tembak kena meletup, ada orang mati cukup, kata Shoigu lebih kurang macam tu lah. Dan juga sekarang Korea Utara dapat order dari Rusia sebanyak 350k sebulan Dan minta maaf bukan 1 bilion 10 juta shell yang Rusia order. Dan Rusia mengurangkan shell ini di perang Ukraine. Dan Rusia menggunakan shell ini di perang Ukraine. Dan Rusia telah meminta Korea Utara untuk menghasilkan shell ini tahun lepas. Dan raw material Rusia beri kepada North Korea. Macam penghantaran raw material dan shell ini dihantar ke Rusia. Inilah problem Europe dan Amerika. Raw material pun mereka nak dapat pun susah sekarang. Jadi sebab tu, kalau apa yang saya katakan dalam channel saya, anda kena fikir, kenapa Amerika sekarang terlalu banyak sangat kelemahan dalam perang ini. Dan tolong Google Maps yang North Korea ada kereta api menghubungkan North Korea ke Rusia, dan juga Rusia ada kereta api laju dari Rusia ke China. Dan kali terakhir Kim Jong-un ke Rusia naik kereta api. Dan ingat teman-teman, Rusia suka menghantar senjata menggunakan kereta api. Adalah jalan yang terlalu murah untuk menghantar senjata dari North Korea. Sebab tu hubungan Rusia dengan China memang tak boleh nak dipertikaikan, kerana mereka saling membantu antara satu sama lain. Dan hari ini anda ada dengar berita yang US tertinggal pengeluaran senjata. Kalau nak berperang dengan Ukraine, Iran dan Gaza, mampus satu macam mana nak bagi senjata kat semua negara ini. Fikir-fikirkanlah teman-teman. Apa yang saya kata ni terlalu logik. Kita buat kira-kira, matematik, pengeluaran semua kita buat kira-kira. Jadi kalau saya katakan US lemah, jangan marahkan saya. Assalamualaikum. Dan juga jangan lupa belanja Abang Gift, okay? You raw everybody.